dan saudari sekalian, mari kita menaikkan pujian menyenangkan-Mu. Inilah tujuan hidup kita, saudara-saudari, menyenangkan hati Tuhan, mengasihi Tuhan, mengasihi sesama. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bantulah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hatiku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu, hanya itu kerinduanku. Ku serahkan hatiku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu, hanya itu kerinduanku.
Tuhan, inilah kerinduan kami Tuhan, untuk menyenangkan hati-Mu Tuhan. Tuhan, di dalam kelemahan kami Tuhan, kami sering melakukan kesalahan, kami sering melakukan dosa Tuhan, baik itu secara kami sengaja maupun tidak sengaja Tuhan, baik kepadamu maupun kepada kami sesama manusia Tuhan. Kami sering lalai dalam melakukan firman-Mu Tuhan, sungguh-sungguh mentaati ajaran-Mu Tuhan. Pada saat ini Tuhan, kami memohon keampunan daripada Tuhan, dan kami juga ingin berdoa Tuhan, bantulah kami Tuhan untuk saling mengasihi Tuhan di antara satu sama lain Tuhan, dan mengasihi-Mu Tuhan. Dan kami juga ingin berdoa untuk firman Tuhan yang akan kami dengar sebentar saja lagi. Kami berdoa agar Tuhan memberkati setiap daripada kami, agar kami Tuhan dapat mengerti firman-Mu Tuhan, dan kami juga dapat melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami sehari-harian Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari sekalian, tema perenungan firman Tuhan pada pagi ini diambil dari surat Kolose, bab yang ketiga, ayat yang ke-18 hingga bab yang keempat, ayat yang ke-1. Dari surat Kolose, bab yang ketiga, ayat yang ke-18 hingga bab yang keempat, ayat yang ke-1. Dengan tema, lakukanlah segala-galanya seperti untuk Tuhan. Lakukanlah segala-galanya seperti untuk Tuhan. Saya akan bacakan firman Tuhan ini untuk kita semua. Hai isteri-isteri, tunduklah kepada suamimu, sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Hai bapa-bapa, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Hai hamba-hamba, taatilah tuanmu yang di dunia ini dalam segala hal. Jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan mereka, melainkan dengan tulus hati kerana takut akan Tuhan. Apapun juga yang kamu perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kamu tahu bahawa dari Tuhanlah kamu akan menerima bahagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuhan dan kamu hambanya. Barang siapa berbuat kesalahan, ia akan menanggung kesalahannya itu, kerana Tuhan tidak memandang orang. Hai tuan-tuan, berlakulah adil dan jujur terhadap hambamu. Ingatlah, kamu juga mempunyai Tuhan di syurga. Dalam petikan firman Tuhan pada hari ini, Rasul Paulus dia berbicara tentang bagaimana orang Kristian harus melayani orang-orang dalam perhubungan sosial yang berbeza. Itu yang pertama, bagi mereka yang sudah berkahwin, iaitu isteri harus tunduk kepada suami, dan suami harus mengasihi isteri. Seperti ayat ke-18 hingga ayat ke-19 berkata, hai isteri-isteri, tunduklah kepada suamimu sebagai seharusnya di dalam Tuhan. Hai suami-suami, kasihilah isterimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Dan yang kedua, bagi mereka yang berada dalam hubungan antara orang tua, anak, ataupun antara ibu bapa dan anak, itu anak harus taati kepada orang tuamu dalam segala hal. Dan orang tua juga pun sedemikian, iaitu tidak boleh sakiti hati anak. Seperti ayat yang ke-20 hingga 21 berkata, hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Hai bapa-bapa, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Dan yang ketiga, mereka yang dalam perhubungan mereka adalah hubungan antara hamba dan tuan, antara hamba dan tuan, iaitu hamba
harus mematuhi Tuhan, mentaati Tuhan. Dan Tuhan juga harus memperlakukan hamba dengan berlaku adil dan jujur. Seperti ayat yang ke-22 berkata, "Hai hamba-hamba, taatilah Tuhanmu yang di dunia ini dalam segala hal. Jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan mereka, melainkan dengan tulus hati karena takut akan Tuhan." Dan bab yang keempat ayat yang ke-1 berkata, ini untuk Tuhan. "Hai Tuhan-Tuhan, berlakulah adil dan jujur terhadap hamba-Mu. Ingatlah, kamu juga mempunyai Tuhan di syurga." Di sini, Rasul Paulus, saudara-saudari, dia mendorong istri dan anak-anak untuk melayani suami dan orang tua mereka di dalam Tuhan. Seperti ayat yang ketiga, seperti bab yang ketiga, ayat yang ke-18 dan ayat yang ke-20. Ini bermakna, bagi Kristus, sekiranya istri dan anak-anak harus melayani suami dan orang tua, itu melalui kelemahan mereka. Ini menyukarkan untuk mereka melayani karena keterbatasan. Oleh itu, kepada para hamba juga, Paulus juga berkata bahawa mereka harus melayani Tuhan mereka seperti untuk Tuhan. Jadi, setiap orang percaya harus melayani seolah-olah dia melayani Tuhan. Seperti ayat yang ke-23 berkata, "Apapun juga kamu perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan, baik itu kepada suami, maupun kepada istri, maupun kepada anak-anak, maupun kepada Tuhan, maupun kepada hamba." Jadi kita mesti membuat sesuatu seperti untuk Tuhan, membuat yang terbaik bagi Tuhan dan bagi sesama manusia. Inilah saudara-saudari kehendak Tuhan, supaya kita tetap dan berkomitmen menunjukkan kasih, kebajikan yang paling agung kepada semua orang. Karena itu, sebagai anak-anak Tuhan, kita harus mempunyai iman untuk melakukan segala sesuatu seperti untuk Tuhan. Ini adalah cara kita mengamalkan kasih sayang yang untuk menyenangkan hati Tuhan. Sebagai refleksi, apakah yang Anda sedari, apakah yang terlintas dalam fikiran Anda, dalam hati Anda ketika Anda mendengar dorongan dari Rasul Paulus, yaitu melakukan segala sesuatu, baik pada masa kita suka, baik pada masa kita tidak suka, yaitu melakukan segala sesuatu dalam Tuhan dan untuk Tuhan, bagi Tuhan dan kepada sesama manusia. Mari saya pimpin kita, saudara-saudari sekalian, dalam doa. Bantulah saya melakukan segala sesuatu sebagai adanya untuk Tuhan. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin.